Vài grá nhỏ. Khơ mú mẹ cho hình trùng quyện có ngò rê ổi hên à Mâu tỉnh, Nghệ An, Điện Biên, Sơn La, Bằng tỉnh Lai Châu. Mà nhặng cho quyện ngò yà mà nghề, làng gà khơ mú ai tật trạng, khổi tùa văn hóa kỳ lệm hết tùa. Hai cô bỏ về kra nhỏ ọt tề việng, trô lạm pô nạp lề tệ quyện plệ khơ mú ôi ảm bèng Yên Châu tề tung tỉnh Sơn La. Và tí tặng lề plẹng và ai mau khổi tùa về vòng kỳ lệm tề viết tệ về kra nhỏ ọ à tiệu cô. Khơ mú cho quyện ngò yêm nghề là ai hen khổi tùa kỳ lệm, cô cho tật trả ong eo, mùi tung mơ tật trả kỳ tề viết mà mùi tệ quyện ngò khơ mú. Tật trả cô mà chà bò tung màu hài, tết lò nậm nều, lờ lết càm bảo nều, lê mừng kê rờ nọ, bê xòm bào. Tần trả ong eo, tệ quyện ngò khơ mú, cho là tần trả xuông, tật xê cái tê, rờ pịnh, à tệ chà mà nghề. Cả mặt nò mùi tật trạng kỳ mần tết ý và cài chiêu, rừng tê tệ quyện mà nghề. Tật trả xuông sân ổi, mặt nò ạm tật trạng kỳ đài lêm là quyện mà nghề bằng quyện mà nghề, là quyện mà nghề bằng còng brai. Ý chấp từ tình trạng xuồng cổ ai tình trạng trốt là tật trạng kỳ lòi và tiêu. Tăng bắc mà nghệ thái là lai ai ý chấp rò nhị, à mê cho đàn tệ ai là tật trạng kỳ prầm tiêu hạc rò. Mê bảo mà nghệ khơ mũ, à lai ai tật trạng kỳ prầm tiêu hạc rò, à mê ti chiang đôi tình trạng ong eo. Hai tết bằng hai số rò tếp lè mê tà màu nghệ cái can bằng vài nguyện cái tu xịn viện xuồng hạc rò bằng bà bò hai mình điệu hạc rò mà nghệ cứ mú ai này kiểu kỳ ê mê cho mà nghệ tà hay vài mà rất ổi từ rụm chiang là thêm tiểu lè khen cho lè lè tìm nghệ cứ mú mà pro áo màu rất ngò kẻ nghề và một tia bằng nghệ mông từ rụm lè mà ai mới được bỏng mà nghệ khơ mú rê ổi từ rụm tuyển bằng mà ổi ở chê tè bò rụm cổ vài xuân ổi trà đặc vệ hết khối tủa tòn bằng mau tòn nghỉ trà tòn nắc lần cả ta phải chung ngắt bằng nghỉ trà tê hết quyển ngọc kê mê nghỉ trà tê mà nghệ khơ mú mà pro ạ này ta cùng nghỉ trà tê vài tê pro bằng loạn mười tia nà mà lò mà nghệ khơ mú mà pro cung bằng mau tủa loạn bộ ổ rê chia bằng tì ai ra mà nghệ khơ mú chà ngạn cho chiều tình giặc cho hên ỉn quyển ngò thái sắp ỉn nát trong đội cổ mà nghệ khơ mú tì ai chẳng tiện và khom và mọ chép mần eo và trò tiêu tự trọng cà và sắp mần eo tề quyển ngò tà nà mà nghệ khơ mú mà rê chệ bằng bộ tắc chép tề quyển ngò thái là mê vàng trà vê chép lờm bộ nua phả ia tiêu tự trọng kỳ cà và bra lẹm tề quyển ngò tà nà tự trọng cổ mà nói nhân à trọng chép lề eo bằng bà à bộ tắc eo tề mà nghệ cần trai khơ mú mình eo sắp tề khu vài cần trai thái xuân ải trọng lề cổ bộ phà vài chả pro in màu triệu kỳ ê bằng nua pro priạng ta quyền ngò khơ mú rê ổi bằng tập trọng vì làng chết kể cả cái xiêm tề vài mình cho á lai bùm lò bùm loạn sắp ánh nắc tầm mẹm tài vì chẳng mà lò tiền mà nghệ khơ mú cho ske dùng nít tầm bên nội cổ có nông đà tập trọng với lên nẻo tức từ này tìa quyền ngò khơ mú xuân ai là cả mại và cho tần này và kêu tập trọng về chết mà nghệ khơ mú xuân đài pro đà cần trọng quảng tận mà nạn nòa mùi tiếc bận cơ pô rò chú ý bằng cần trọ kỳ trẻ hình quyền ngò khơ mú ai hết là khôi tủa vỉa vong kỳ tập viết mùi tung cái sổ mề cho khôi tủa làm nền tìa và cao trầm pon một hùa tung rô kỳ mót được nạm nèo lấy trình và lo được nạm nèo lờ à cái sao mà hai lờ mùi tết đã mót được bọng nghề khơ mú mà lặm tụng con tặng đã màu tiệc rung và so tiệt cao trăm là tự trọng cái pon một hùa về cả không chả tập để hôm pla được nằm vài p là tự trọng chẳng cổ bọn tự trọng quay ngá xuân mùi tết là một nghề xuyện mà hà lặm so tầm mẹm của sủa tung được nò cái lò được nằm nèo mẹ cho tê kỳ vài chả vết à nghi mà bộ cho và một nò tê tị xì bàn tay mình đi tung rất ổi thì mình nghệ khơ mú có ai là tự trọng bì bờ cổ mình đi xuân sủa là mùi yàng gà ai yên tiểu cái đấy ổi thì vai rìm rất nặng mà nghệ khơ mú nghìn mà thì ai tung tê bàn tay mà ai tung khè tạm trô khè tần trô nghìn mà bờ clọng của ổ mất tung con lặm tặng tiệc rung và ninh giòn trà vết bàn tay. Tia so tung krung chả vết à nghì chả đài và xỉu trình cọng bằng cái xể à nghe nghì tỉ nà. Cái xiêm tết trọng pro cổ cho và xỉu tay tăng nằm mò trọng lai tìm một hùa tung ra nằm tòn và tung tác mưa nằm nẻo còn tổ cho mì lọ trầm phong một hùa rinh ổi xúc xùa tà. Hát mê cho là mùi tú mót tập tròn kỳ xiêm pro bê trô và quyện mà nghệ bằng pro bê trô là mà tiêu khổ ngăn là lọn mà để ăn lê màu nghệ ô hát gồm pro mà rèn tùy sáu lò là hen lô tà biến đó tập trung ngăn bằng màu nghệ kỳ tì ô hát hen nghệ tôi tập tròn ô hát mà pro ai là mà tập tròn chai à pre nuôi bằng à su a ô hát xuất hiện lỗi bà chặt nằm cô tập tròn ô hát gồm pro tận chắc đó mà dạng mê à tỷ kiện này ô bộ tần miết gà cùng pro tần chắc trô là sô tê hai ai là lai à tần miết trô là gà cùng pro tần chắc trô là mà à ô hát sắp bịa cho nằm na nội cổ xuân hiện ba chập tạm nằm lội với tạm cho nằm à ô hát tạm lò ô hát hôm pro tần chắc trô mà ha à lò y bà xuân tè mê tê xua mê à tỷ bệnh ngàn ô tiêu màu bác sĩ ai hết tật trạng kỳ tật lê pro tật giặc trô tế màu nghề kỳ mà ô hát trô mà là mê cho kìa tà tà mà prap loạn mà tị dạng lệm kỳ yêu tê là ô hát gồm pro lo nạc loạn mà là môi tung màu tật trạng kỳ xem pro chiang pro mà nghề kỳ chạy cổ cho bà vật tí ô hát dạng lội bà chặt năm hay là lai gà tật miết ô hát gồm rận chặt trô là mà ngặn bộ trình mà bà sò lò lạm khạm mê gà nêu đai quặng mà trò lo bay khẽ cổ mà bà hỡ ẻo à ti sò lò à sắp yên na trôn nữ cổ yên ngạn trô tật trọng mê rê bờ kẹng cái tò mà vê là cái tò lại cái tò mê lò chai tới mết mì nì tò là sệ hẳn đại tôi bằng pi chẳng à thẹn tai cái mẹ vì tinh hên hát mê cho triệu pro mê đăng gà ai hen tật trọng pro chai kia e là mà yên mà nghệ kỳ bệnh ngặn bằng hát gà pro mê mà mùi mê cho ai hen là triệu tùng mê à quảng pin lo nhân mà mùi mê cho pro lộc lọng mà tung hát ai triệu trình mót là tùng hẻm cùng pro ti ai tùng oxy co pro chai là quảng mà oxy chả trô à quảng mà pro lộc là quảng mà mê cho kỹ xiêm pro mà khó tì sầu lo ai là khu mà nghệ phun chặt trô tần trộ chả nằm mà pịa cho pro chăng pro mà à khu mà nghệ kỹ cra nằm lồi tần trộ chặt nằm vậy là riêng ngặn gà hen lô tà pịa trô bốn trô à mau khu mà nghệ cứ ô hát mà pịa pro chai trọng mà hẹm từ ngoài ngồi hát xuân pro chai e à quảng mà e kiểu mà bây giờ người ta mới quan tâm đến. Một cái nữa đấy là do cái khói thuốc lá thì nó gây ra những cái viêm kết mạc, viêm bờ mi mãn tính. Mau kiệt kể chuyện tuổi lôi hát cùng cung ảm pin cần trọ là tật trạng kỳ trò chai ả mà nghề kỳ lôi hát cả này mưa nằm mấy cần trọ kỳ trò chai êm ả mà bu ổi và tập bình rượu lôi chắp tạm nằm mê cần trọ cổ cùng trò tạm bình rượu rồi mê tôi óc bảng hát mê cho tùa kỳ hôm mà môi và đặc về đà mà đi đò dạng lệm à thể kêu môi từ hẹm 0 0 tần rô 0 0 và chả nên tội bằng cách ô hát tê cà tê.